¿Sabían que acá en mi tribu hacemos campamentos para niños? ¿Y de qué se trata? Se trata que los niños se tienen que desconectar de las pantallas y volver a la naturaleza. Hoy estamos en el kiosco de mi tribu. Se los voy a enseñar por acá. Si no conoces el símbolo de mi tribu, es este. Vamos a entrar, venga. Miren, allá donde están todos esos carros, es el parqueadero. Miren, allá está escondida la gallina. ¿La ves? Gallinita. Está ahí en el pasto. Miren, se entró la negra. Y este es el kiosco. Llegamos. Y acá hacemos actividades. A veces las reuniones son acá. Tiempos para charlar. Hay un tablero para escribir. Este tablero. Y hay un tambor. Acá hay una zona de fogata. Cuando vimos la escritura pensamos, y si en el medio ponemos una fogata, y de ahí salió la fogata. Y el nombre kiosco salió de el techo, la estructura. ¿Y por qué? Porque es como un círculo. Y también, miren, estoy cogiendo ceniza. La mayoría de veces por la noche hacemos fogatas. Como para hablar y también jugar. Vengan y les muestro por allá, que también es una parte del kiosco. Vamos. Mandarina, limón. Miren, acá hay un platanito. El baño. Ok. Acá tenemos el lavamanos. Esto es para cuando uno se popó y le echa una tacita. Tú coges una tacita y lo echas. Y ya. Esto fue todo por hoy. Bye. Den like y compartan.